Неге шықтың вообще сен түсінбедім. А? Медиа тұлға емес. Сен тұлғасың ба не? Мен конкрет тұлғамын. Қандай тұлғасың сен? Мен медиа тұлғамын, мен актермін. Қой. Бір шама кинолары түскен, кәдімгі халық көрді. Кино танымайды екен мен. Да ну ну. Ой, сен танымасаң халық таниды ғой. Шығамын, шаш ұзын адам бірінші көрді мен шаны. Не шаш ау, қатын шаш құсады. Не, қатын деп отырсың ба? Иә. Жоқ! Жай! Үй!